no Filho, no Espíritu Santu sira naran. Amen. Na'i Jesus Kristu nia grasa, no Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu, horik ho imi. Maun-alin no feton sira, ohin ita hasa'e Eukaristia hodi hanoin fila fali ba loron juventude ninian, ne'ebé ita hanoin katak joven sira iha momentu ne'ebá halo sakrifísiu barak atu defende ita-nia nasaun hodi hetan independénsia. Sira fakar sira-nia raan atu hetan ita-nia liberdade, ita-nia direitu, atu nune'e ita hotu bele moris ho dame, bele moris hakmatek, ita bele ukun ita-nia nasaun rasik, no mós ita hotu-hotu bele sente saida mak liberdade iha ita-nia moris iha nasaun nia laran. Konfesa ita salan. Ita bá perdua ita salan, no lori ita ba moris rohan-laek. Leitura. Lia husi livru Job nian. Iha loron hirak ne'ebá, Job tetun dehan: Ha'u hakarak ema hakerek hela ha'u-nia liafuan hirak-ne'e. Ha'u ema hakerek, ha'u hakarak tebes atu hakerek iha livru ida. Hakerek nafatin iha fatuk ida. Ha'u hatene katak iha loron ikus ha'u sei moris iha susi rate. Ha'u sei hetan isin-foun, sei haree ha'u-nia Maromak ho ha'u isin rasik. Ha'u rasik sei haree hodi hahi'i Nia. Na'i nia futar lian. Maun-alin sira, ami mós fiar tan ne'e ami ko'alia, hodi hatene katak ida ne'ebé halo Jesus moris hi'as, sei halo ita mós moris hi'as, no tau ami hamutuk ho imi iha nia futar oin. Horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus. Di'ak, ohin ita iha Timor, ita hotu-hotu hanoin selebra loron ida-ne'e, loron nasionál juventude ninian. Ne'ebé ita hodi hanoin fila fali oinsá joven sira iha momentu ne'ebá, sira fó sira-nia an tomak atu oinsá ita-nia nasaun ida-ne'e bele hetan independénsia. Na'i hatudu ita laran luak mai ami hotu ne'ebé ho haraik an naroman no damen rohan-laek ba ita atan sira ne'ebé ita bolu ona husi mundu ne'e. Haraik mós mai ami esperansa iha moris hi'as no iha ksolok rohan-laek hamutuk ho ami-nia matebian sira iha ita-nia reinu ida-ne'e. Ami hanoin iha ami Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak Na'i, haraik bensaun ba imi, Padre, Filho no Espíritu Santu. Misa hotu ona, bá ho Maromak.